Perpulungen ni Tuhan, mari jumpa ka kita i bas PA kategorial bersama i tengah-tengah jabunta i bas paksa enda. Sope langa sialoken Kata Dibata, mari lebe sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 317, 317, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken, sipuji Tuhan arah geluhta. Perpulungen ni Tuhan, bahan PA kategorial bersamanta sekali enda ibuat erpalasken bahan bimbingen PA Permata. Maka sope langa sialoken ntah pe sioge Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, banci denga ka kami pulung raduken ras seisi jabu kami, anak-anak kami, Permata, remaja, bage pe kami orang tua, Mamre ras Moria, guna ngelakoken PA kategorial kami i bas paksa enda i tengah jabu kami. E maka i bas kinirsadan arih kami, dingen ketedehen ate kami ngaloken Kata Dibata, Kam si masu-masusa. Pasu-pasu kami kerina alu kuasa KesahNdu si Badia, si ngerajai pusuh dingen perukuren kami. Enggo sikap kami guna ngaloken KataNdu Tuhan, erkiteken Yesus pasu-pasu kami, pasu-pasu pe kemahen Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 41 seh kari ku ayat 47, Kata Dibata si jadi oratenta iogeken kami, Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 41 seh ku ayat 47, bagenda Kata Dibata. Nterem kalak si megi kata Petrus e tek dingen mindo gelah iperidiken. I bas wari e, lit kira-kira 3.000 kalak tambah ku bas perpulungen e. Perpulungen e tutus megiken pengajaren i bas rasul-rasul nari, nggeluh ia sikeleng-kelengen bagi si ersenina, ras-ras ia ncepik-ncepik roti, dingen ras-ras pe ia ertoto man Dibata. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahan si e, kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Yesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur, tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Seh terjeng jenda pengogenta, e maka si jadi temanta i bas PA-nta sekali enda e me bertekunlah, ntah pe tutuslah. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta sekali enda ngingetken kita kerna realita si terjadi i bas kegeluhen anak-anak Tuhan i bas paksa si genduari. Realita si imaksudken kami e me melala kal peleseten-peleseten kerna kekristenen e ibahan kalak genduari. Lit deba ngatakenca Kristen KTP, Kristen tanpa pertobatan, Kristen tanpa pertumbuhan. Lit ka pe kalak si ngatakenca maka kalak Kristen nge, tapi perbahanenna, pengeranana la sue ras identitasna i bas KTP. Melala hal-hal si e si begi kita, sebab idahna maka la sendalanen kai si arusna icidahken kita ras uga kinatana. I bas situasi si bagenda rupa me, i bas masa-masa si genduari lit ka pe, Kata Dibata enda akap kami penting guna kita gumuli bersama mulihi, khususna i tengah-tengah jabunta. Sebab i bas masa-masa pandemi COVID-19, terlebih ka pe kekelengen Tuhan, i bas proses ibadah secara online si bagenda rupa, adina nen kami penelitian-penelitian, maka katakenna nina bagenda. Arah pertua diaken ntah pe kami selaku serayan pandita nehken Kata Dibata, e terjeng 10% ngenca e guna nampati pertumbuhen iman jemaat. 90% e me tugas i tengah jabu, tugas keluarga, tugas papa, tugasta selaku orang tua nande, uga kita anak-anak bertekun kita kerina guna erlajar kerna Kata Dibata e. E maka sinen sekali enda temanta nina bertekunlah, tutuslah. Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 41 seh ku ayat 47 si jadi oratenta sekali enda e me kekelengen Tuhan. Kecibal uga ndube kecibal perpulungen mula-mula, jemaat mula-mula. Bage Kata Dibata e ialokenna i tengah-tengah kegeluhenna. Si idah kita i bas pengogenta enda, uga gereja-gereja kitik hadir, sope langa gereja secara institusi. Gereja i bas pengogenta enda imulai i bas jabu-jabu nari. Labo lit gereja secara mbelin bagi si genduari. Seh gereja bagi si genduari enda imulai alu gereja-gereja yang kecil. Gereja kecil itu ibenai arah jabu-jabunta. E maka, si idah kekelengen Tuhan, proses pertumbuhan gereja pe, uga gereja bertumbuh pe mengalami erbage-bage situasi kegeluhen. Labo mulus perdalinen gereja seh bagi si genduari enda jadi. Tapi alu erbage-bage situasi perdalanen kegeluhen si enggo ihadapi gereja-gereja mula-mula, jabu-jabu. Uga setiap pribadi, setiap jabu enggo ngaloken Kata Dibata, janah Kata Dibata si ialokenna e mbereken pertumbuhan iman si signifikan, jenari ka me maka terjadi perubahan ku arah yang lebih baik. E si terjadi. Imulai arah jabu, setiap anggota jabu mengalami perjumpaan ras Dibata, itandaina dungna Dibata, seh maka bertumbuh penandaina kerna Dibata, seh maka na banci berkembang jadi gereja si mbelin. E hal si pemena ate kami ituriken kami. Jenari kekelengen ni Tuhan, kenca nusur Kesah Si Badia nandangi ajar-ajar, maka si idah ulihna si cukup dan sangat luar biasa si idah i bas pengogenta sekali enda. Uga ajar-ajar ndai kerina erberita, jenari luar biasa pendahin Kesah Si Badia nandangi ajar-ajar, janah uga ka semakin hari semakin banyak ulih pendahin ajar-ajar i bas erberita si meriah. Adi sinen pengogenta sekali enda kekelengen Tuhan, akap kami lit telu hal si penting si jadi kesimpulen. Si pemena e me adi sinen i bas ayat 42. Maka i je ituriken kalak si mbaru tek, kalak si mbaru ngaloken Kristus ulih pendahin ajar-ajar erkiteken pendahin Kesah Si Badia, tutus ia pulung. I je kalak si mbaru tek ndai, si ngaloken Kesah Si Badia ndai, la berpikir ia, adi enggo aloken Kesah Si Badia e enggo dung, adi enggo ibegiken Kata Dibata e enggo dung, adi enggo kita rende enggo dung. La kepeken bage. Tapi kalak e lit ketutusen atena ras setia guna megiken pengajaren para rasul ntah pe ajar-ajar. Ketutusen atena e ngaloken pengajaren rasul-rasul e ncidahken maka tande warina reh dewasana kiniteken perpulungen e. Ayat 42. Perpulungen e tutus megiken pengajaren i bas rasul-rasul nari. Lit ketutusen ate. La terjeng adi enggo iperidiken anakta enggo dung. La terjeng adi enggo ingawanken anakta enggo dung. La terjeng tugasta sebagai orang tua adi enggo si iahken anakta ku gereja, si iahken anakta guna erkebaktin, enggo dung, adi la ia nggit, enggo dung. La kepeken bagenda. Adi sinen pengogenta enda harus lit ketutusen ate, harus lit kesetian ate. Kata Dibata e la banci terjeng ibegiken, tapi harus ernolih-nolih ilumbaken, ilumbaken, icakapken, jenari idalanken alu manjar-anjar. Ise guru si utama guna si e? E me kita sebagai orang tua. Ketutusen ateta pe orang tua, bapa ras nande teridah uga kita memamah-mamahkenca lalap Kata Dibata e nandangi anak-anakta. Memang sangat luar biasa si man alanken kita i bas paksa si genduari. Nandangi anak-anakta, uga kita ngiahken erban kebaktin i tengah jabu pe mungkin sangat-sangat kita sulit. Ntah bapa pe bage kang, iah nina nande, PJJ kita nina, uai nina, ntisik kal aku ku kede nina. La mulih-mulih seh asa jam 10 e, seh rumah nande banci enggo tunduh bage pe ras anak-anak. Jadi i bas paksa enda memang kerina kita harus berkomitmen. Bapa pe harus berkomitmen, nande pe kita harus berkomitmen. Kam kerina anak-anak kami pun harus mau berkomitmen. Untuk bertumbuh itu nggak cukup terjeng ditanam. Cabe itu untuk menjadi sebuah tanaman yang bisa menghasilkan, bisa dinikmati, tidak bisa sekedar hanya ditanam, nakku. Tapi harus dibersihkan, harus dipupuki, harus disiram, harus disemprot. Itu yang harus kita lakukan dalam membawa diri kita mengenal Kristus dalam hidup kita. Tutus, setia, guna erlajar Kata Dibata, la banci sekali ntah pe dua kali. E si ilakoken jemaat mula-mula, maka malem kel atena i bas geluh kinirsadan jabu bage pe tengah-tengah perpulungen. Jenari si peduaken kekelengen Tuhan, si ilakoken perpulungen erpalasken Kata Dibata e me tutus i bas persekutuan, tutus i bas kinirsadan ras kekelengen. Kalak e adi sinen pengogenta ndai, nggeluh ia i bas kinirsadan, nggeluh ia i bas sikeleng-kelengen. Teridah i je dua hal si saling melengkapi. Si idah kita e me, apa yang kita nikmati, apa yang kita nikmati bersama, dan apa yang kita bisa bagi untuk orang lain. Apa yang kita nikmati i tengah-tengah jabunta, kai ka banci ka sibagiken man kalak si deban. Ertina, perpulungen e la terjeng ngukurken dirina, la terjeng ngukurken kebutuhen i tengah jabuna, tapi perpulungen e pe bapa, nande, pe seisi jabuna kerina ia arih-arih. Asa gegeh asa ukur si banci enggo ialokenna i bas Dibata nari, kai nge enda banci silakoken nandangi senina turangta, keluarga si anu, keluarga si anu, ataupun nandangi gerejanta, nandangi perpulungenta, nandangi tetangganta. Enggo bage ia rukur, sembari memikirkan apa yang bisa kita nikmati dan apa juga yang bisa kita bagikan keluar. Enda me si idah kita kekelengen ni Tuhan, adi si ndai i bas menaken ka ayat 42b seh ku ayat seterusna. Nggeluh ia sikeleng-kelengen bagi si ersenina. Ras-ras ia ncepik-ncepikken roti, ras-ras pe ia ertoto man Dibata. E si ilakoken kalak e, bahwa nggeluh ia sikeleng-kelengen, ijadikenna jabuna jadi rumah pertoton, jenari erbuah kata Dibata si igumulina i tengah-tengah jabuna, seh maka ngasup ia berbagi, ncepik-ncepikken roti man anak jabu, bage pe nandangi kalak si deban. E maka si peteluken kekelengen ni Tuhan, erlajar kita arah perpulungen jemaat mula-mula. Adi si idah, perpulungen e, keluarga-keluarga memiliki hubungan yang sangat baik dengan Allah ras Dibata. Enda idah kita i bas ayat 42 si terakhir ndai. Ras-ras pe ia ertoto man Dibata. Enda me kekuaten si tuhu-tuhu. Ras-ras ia ertoto i tengah jabu enggo ibenaina persekutuan yang baik dengan Tuhan. Ras-ras ia bergumul bersama mendengarkan firman Tuhan, ertoto, mbangun hubungan si mehuli ras Dibata, rende muji gelar Dibata. Alu hal si enda me, palas enda me si erbahanca maka ngasup ia berbagi nandangi kalak si deban, ngasup ia ngenehen perbeben kalak si deban pe. Persekutuan yang baik i tengah jabu erbahanca persekutuan yang baik ka pe nandangi kalak si deban. Enda idah kita i bas pengogenta ndai, seh makana si idah piga-piga hal kedungenna si jadi karakter perpulungen jemaat mula-mula pada akhirnya memiliki karakter i bas kegeluhen perpulungen selaku gereja ni Tuhan. Adi sinen karakter-karakterna i bas pengogenta ndai kekelengen Tuhan e me, iulihi kami si telu bagin ndai, si pemena e me gereja si kitik ndai, jabu-jabu ndai, mau belajar firman Tuhan. Itu karakter yang pertama. Mau belajar. Ertedeh ate bage ia, ertedeh ate nandangi kata Dibata. Jenari nggit mbangun persekutuan. Ibangunna kinirsadan arih i tengah jabu guna njadiken jabuna jadi gereja rumah doa. Karakter si peteluken e me nggit ertoto, mau berdoa. Enda pe kuakap, puji Tuhan, masa-masa si bagenda rupa, kuakap ntah enggo melala kita kerina enggo semakin baik, ertina dalam kaitan semakin baik e, la terjeng bapa, la terjeng nande ngenca erbahan pertoton. Adi selama enda banci bapa saja erbahan pertoton, nande ntah nande, tapi kerina enggo banci igilir. Kebaktin PJJ pembukana bapa, sapaatna kari anak-anak, doa penutupna kari ise ka, enggo banci sigilir. E maka alu kata si deban, setiap anggota keluarga sudah berani untuk berdoa, enggo banci ertoto ncidahken ketutusen ate. E makana karakter seterusna, e me kekelengen ni Tuhan, perpulungen ndai mau berbagi. Karakter berikutnya mau berbagi. Setiap jabu ngasup ia ngenehen kalak si deban, jabu-jabu kalak si deban. Kai si banci ilakoken kita i tengah jabunta enda? Bulan enda, nina bapa misalna, kai nge akapndu banci, nakku, sepengidahndu, teman-temanndu, sepengidahndu, nande kami tengah jabu, teman-temanta sada perpulungen, keluarganta, tetangganta, kai nge akapndu banci ka silakoken? Ada komunikasi, ada interaksi yang sangat baik, gelah ibabaina jabuna jadi jabu yang mau berbagi. E pe jadi sada pembelajaran si meherga man anak jabu, gelah anak-anakta pe, adi enggo sibenai e nandangi anak-anakta, kita kerina orang tua, maka anak-anakta ke depan pe tidak akan menjadi orang yang egois, memiliki kepekaan yang sangat luar biasa. Jenari karakteristik seterusna adi sinen bas pengogenta ndai e me perpulungen e, perpulungen si ermeriah ukur. Perpulungen e nggejapken kekelengen Dibata, mau bersukacita, bersukacita senantiasa i tengah-tengah kegeluhen jabuna. Enda icidahken arah pengogenta alu ersada ukur tep-tep wari, ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Lit i je keriahen ukur, min gia melala perbeben si man alanken. Sebab pas paksa si ndai, adi eteh, adi tereteh lit kalak e si erkiniteken nembah man Tuhan Yesus, la banci lang uga pe iukum. Tapi perpulungen e i bas situasi si mberat ndai pe tetap ermeriah ukur di dalam Tuhan. Amin gia harus secara sembunyi-sembunyi icidahkenna kinitekenna. E maka mari i bas masa-masa sulit si bagenda rupa pe, ola kal engkurangi keriahen ukurta, tetaplah kita semangat. Tetaplah kita ergiah-giah, ndalani kegeluhenta, ndalani kegeluhen kiniteken jabunta pendahinta kerina, gelah tetap lit semangatta, sehat kita kerina, turah ka kreativitas ide-ide si mbaru, guna perpulungen, guna jabu, guna kita terus ndalani kegeluhenta. E maka karakter si terakhir perpulungen Tuhan, adi sinen bas pengogenta ndai, maka nina, tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak iselamatken. Kenapa itu sampai terjadi? Erkiteken perpulungen e disukai kalak si deban. Arah dampar kegeluhenna, uga ia mbangun jabuna, uga ia hadir man kalak si deban, reh seh maka ngena ate kalak si deban, janah arah kegeluhenna ka pe terpuji termulia gelar Dibata, tambah warina, tambah ka kalak si tek man Tuhan Dibata. Enda me si jadi kesimpulen man banta i bas bahan PA kategorialta, marilah sibenai ketutusen ateta i tengah jabu, uga bapa, uga nande, uga kita kerina anak-anak, sepengoda sepengole melihat bahwa bersekutu, berdoa, bernyanyi, nampati kalak si deban menjadi karakteristik kita sebagai anak-anak Tuhan yang harus silumbaken ras sicidahken. Terpuji gelar Dibata, Tuhan si masu-masu kita kerina. E maka i bas pendungi renungenta, mari sipuji Tuhan, rende kita arah kitab Ende-endenta nomor 425. 425, siendeken kari ayat si pemena ras ayatna si peduaken. Adi ras Yesus malem naring pusuhta.